Beim Fasching im Wirtshaus muss en jeder eppern andern nachmache und den auf die Weis derblecke. Gwinge tut es Hummerl als Ururi. Ein Viechdokter sei preißische Tochter verzieht sie auf 6 Woche nach Afrika und ihren ledigen Bangert lasst's bei der Annalena und an Mike zruck. Dem taugt es aber gar net extra. Der Flori is alwi nu bes auf sei Mutter, weil sie em die Tankstell vermasselt hat. Derer sein Alter möcht en Frieden stiften, aber das haut net hin. Es Bummerl möcht aa die zwo wieder zsammbringe. En holt's daus bei der stockfinstern Nacht, und das soll da so ausschauen, als wie wann das e Zufall waret. Aber sie kemmen dahinter und lassen das Ganze platzen. Danach werden's aber dennerscht wieder gut miteinander. Sarah kimmt von Bali zruck und hat sich Rastalocken mache lassen. Die kemmen aber net gut an bei de Leit und en Haufe Arbeit machen's aa. Drum tut se's wieder weg. Der Mike lernt von seiner Gspusi, wie mer en Gmiessaft zammbanscht. Und sie von em, wie mer e Modellauto zammbaut. D'Rosi kriegt von sein Chamsterer es Heirern andrang und sagt zu. Dabei geht's em aber schä drum, dass er bei de Wähler besser ankimmt. Es Bummerl möcht sei Aldi wieder zruck haben und möcht sein Rolli wegnemme.